Teqsiṭ akka i tebda nekk akked temdakelt-iw. Akken i neddukul, nemḥemmal. Ulac win yifen di ddunit. Sɛiɣ leḥbab am atmaten-iw. Nḥemmel leqraya-nneɣ, zzhu, tadukli. Nettɛici timẓi-nneɣ. Yewweḍ-d wass anda twala-tt tiṭ-iw deg wayeḍ. Ddunit-nneɣ tbeddel. Notre société connaît des difficultés financières dues à la crise. C'est pourquoi je viens vous voir personnellement pour solliciter une aide de votre part, afin que vous puissiez nous livrer les 29 processeurs. Car les actionnaires nous menacent de se retirer de la société. J'espère que vous ferez preuve de générosité vis-à-vis de ma société. Ok, demain, tu auras les 29 processeurs. C'est promis. Je vous remercie. Garde. Oui, patron. Accompagnez ce monsieur. Merci. À bientôt. Oui. Ẓriɣ a l'inspecteur, sawleɣ-ak-d. Sɛiɣ awal ad ak-t-id-iniɣ. C'est très important. Akken i k-d-nniɣ ihi, d yiwet temsalt teɛna-yaneɣ. Sɛiɣ akk ismawen n terbaɛt-nni. Ɣer l'inspecteur, ad k-ɛawnen mliḥ. Ihi d kečč i s-tkellfa s temsalt-agi. Af le sérieux-inek akked uxeddim-ik igerrzen, d acu yeǧǧan ad k-ḍelbeɣ ad tekkseḍ akk les traces yeɛnan tamsalt-agi. Ilaq ad tekkseḍ akk les traces. Ttekleɣ fell-ak a l'inspecteur. Ad mmten irkelli? Ayɣer a lkumisar? Ih. Iwakken ad nekkes les traces-agi, atan fkiɣ-ak tamsalt-agi. Ilaq ad tesferḥeḍ deg uxeddim-ik. Ur nesɛi ara lweqt aṭas. Ilaq kullec ad yekfu meqbel taṣebḥit-agi. C'est un ordre a l'inspecteur. Kulci ad yettwaxdem tura. Mi yewɛer i wakken ad fakeɣ kullec-agi tameddit-agi. Sellek aqerru-k a l'inspecteur. Awi tarbaɛt-ik, txedmeḍ ccɣel-ik. Ilaq kullec ad yekfu meqbel taṣebḥit-agi. De toute façon, yella yid-wen Monsieur Elias. Tura ad ruḥeɣ nekkini, sɛiɣ un rendez-vous. Ar timlilit. Ḥader iman-ik. Allô ? Salut Yanni, ça va ? Ça va, aql-i akk Sami. Ar tmeddit, ncallah. Amek, wwiɣ-d iman-iw? Oui, ça va, 13 minutes. Amek, wa kem-d-isawlen akka tura? D Yanis, ɛerḍen-aɣ i tmeddit. Eh, aya nɛedda dduc. Oui, d anwa akka? Sɛiɣ ad ẓreɣ Monsieur Ilyas. D anwa kečč? D l'inspecteur Thomas. Yella wacu bɣiɣ ad s-d-iniɣ, c'est très important. Eh, rǧu cwiya. Tanemmirt. Mselxir. Eh, d nekkini. Heggi-yi-d 29 les processeurs i uzekka. Tanemmirt. Inspecteur? Eh, très important. Yir lɛebd-nni? Eh, eǧǧ-it ad d-yekcem. Eh, ay amɛellem. Azul a Monsieur Ilyas. Azul fell-ak a l'inspecteur. Amek i tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah. Tzemreḍ ad teqqimeḍ. Ihi, d acu k-id-iceqqan ar ɣur-i? Bien sûr, c'est important. Imi tenniḍ ihi. Ah! D acu ad k-d-nawi ad tesweḍ? Ad yi-d-yawi kan ad sweɣ lqahwa. Deux cafés. Alors, ad k-d-selleɣ. Liḥala, a Monsieur Ilyas, sima tettiwɛir. Ad tettawɛer teswiɛt? Oui, mliḥ, mliḥ. Umayen-agi iɛeddan, nufa yiwen n lmegget yettuḍegger di la zone hydraulique. Teẓriḍ d anwa? D aqerru n likul. Amek? Lmegget yettwaḍeqqer di la zone hydraulique? Anɛam, ih, d aqerru n likul. I nekk ayɣer a l'inspecteur? Tessneḍ uqcic-agi, a Monsieur Ilyas? Ddeqs les preuves i nesɛa. Eh, bien sûr, ssneɣ-t. Ryaḥ ad k-d-ḥkuɣ tamsalt amek i teḍra. Ihi, akken nemwalaf, nettemlili-d deg umkan tranquille, deg iklan-iw. C'est là. Arrête-toi. Amɛellem-nwen, dagi i yella? I kenwi, yedda-d? Anda yella umɛellem-ik? Akked-s i xeddmeɣ, mačči akked wiyaḍ. Ça va? Ça va? Ça va? Kulci mebruk. Aḥbib-iw, kulci mebruk a gma. Teɛǧeb-am cwiya tmeɣra-agi? Oui, ack-itt! Oui, ack-itt! Aǧu kan ddmeɣ ad sweɣ lḥaǧa. Ḥma lḥal, ah. I got a little secret for ya. I never sleep when comes the night, but every time I snap my fingers, Sami akked Liza ur d-usin ara? Aba ur ẓriɣ ara. Balak d acu ten-yeṭṭfen. Nnan-iyi-d ad d-nas. Oh, Sami. Salut, Sofiane. Ouais, ouais, c'est ça. Oh, ça chauffe. Sami. Salut, Yanis, toutes mes félicitations. Salut, beauté. Aḥbib-iw. Teḥma tqaɛet, ah? Oui. Iyya-d ad necḍeḥ, iyya-d. Lḥu. Allez, viens, viens. Kker ad necḍeḥ. Amek ad nruḥ ad necḍeḥ? Ack-itt la chanson-yaki, ah? Yeɛǧeb-iyi lḥal. Ur tesɛiḍ acu tarumarkiḍ? Ala, ayɣer? Liza ur d-tusi ara. Acu? Liza ur d-tusi ara. Waqila d ayen akk yid-s? Ala, mazal ala. Walaɣ taḥbibt-ik akked wayeḍ deg salon de thé. Amek? Deg salon de thé. Amek? Deg salon de thé? Oui, deg salon de thé. Eh, Sami, Sami! Ihi, a Monsieur Juba, waqila ur tebɣiḍ ara ad taɣeḍ. Ala, a Monsieur Elias. Ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Axaṭer yettiwɛir lḥal. Yezmer yella wi ɣ-d-iḍefren. Ihi, ad nuɣal ar ṣṣeḥ, a Monsieur Juba. Tiwiḍ-d idrimen? Ih. Meɛna, ilaq ad nwali qbel sselɛa-ik. Bien sûr. Awah, tikkelt-agi txuṣ mliḥ. Ilaq ad nemsefham di ssuma. Sselɛa-ik diri-tt. Ikelyan-iw ttḥewwisen ayen ilhan. Ihi, ṣubb-as di ssuma, ad aɣeɣ. Neɣ mulac, tanemmirt, ar timlilit. Rǧu, a Monsieur Juba. Ad k-ṣubbeɣ di ssuma. Lameɛna, ad tawiḍ merra sselɛa-inu. Quand même, Ur zmireɣ ara ad sṭukiɣ ayen d-iqqimen. Ad awiɣ kullec. Idrimen. Tiwiḍ?